Ingabonakala ingathi lo mboniso ubuza izinto ezininzi. Kodwa mna ndinganicebisa ukuba umntu ngamnye ammise lo mboniso aze azame ukuzenzela ezi zibalo ngokwakhe. Into yokuqala ethethwayo apha kukuba zoba iqondo elingu-60 ngokwendlela eqhelekileyo, le ndlela ke ibizwa standard position. Uze uzobe neqanda elibizwa ngokuba unit circle. Ngumnqa ke lo othi abe nomgca osuka pha embindini weqanda uyakutsho kumnqa weqanda olingana no-1. Wakugqiba usebenzise lo nxantathu ungezantsi ukufumana umlinganiso ka-x noka-y. Into yokuqala esakuthi siyenze kukuba sizobe iqanda eli lethu likhethekileyo. Masizobe ke. Ndiza kuthi ndizame ukuba ndizobe ibe liqanda lokwenyani. Ngoko ke ndiza kuthi ndisebenzise umgca ongamachaphaza ukwenzela uba noko ndingabhekeli kakhulu apha kumnqa endimfunayo. Isondele noko eli qanda lam kwiqanda eliqhelekileyo. Masithi sizame ukubhala ke imilinganiso yezi ndawo iqanda lethu lidlula kuzo apha ku-x no-y. Ukuba siyajonga, masiyibhale kuqala eli qanda lethu, sichaze ukuba liqanda elikhethekileyo. Umlinganiso osuka embindini oya phaa kwisangqa seqanda ulingana no-1 njengoba besenditshilo. Lo mlinganiso ubizwa ngokuba radius. Loo nto ingathi isincede ukuba sikwazi ukubhala ezi ndawo iqanda lethu lidlula kuzo apha ku-x no-y. Siza kuthi apha ngasekunene sibe no-x ongu-1, u-y ongu-0. Phaa phezulu sizoba no-y ongu-1, u-x ongu-0. Apha ngasekhohlo sizoba no-x onguthabatha 1 aze u-y abe ngu-0. Apha ngezantsi sibe no-x ongu-0 no-y onguthabatha 1. Ukuba uyajonga ke, sizifumene iindawo zethu zone apho iqanda lethu lidlula khona kwimigca yethu. Ngoku ke ukuba siyaphindela kumbuzo wethu, umbuzo wethu besithi masizobe iqanda, uxolweni, masizobe iqondo elingu-60. Eli qondo siza kuthi silizobe ke apha phakathi kwiqanda lethu. Le ndlela bebesithi masizobe ngayo ithetha ukuba masiqale apha embindini. Ukuba uqala apha embindini uzokuba nelinye icala leqondo lakho elihamba apha kwi-x-axis. Wakugqiba uvule iqondo lakho kangango-60 usiya ngasekhohlo. Eli cala ke ndilizobayo ngoku libizwa ngokuba terminal side, okanye mandithi licala lokugqibela leqondo lakho. Kwawugqiba kuthiwe sebenzisa lo nxantathu ungezantsi ukufumana u-x no-y kule ndawo iqanda lethu lidibana khona nalaa mgca wokugqibela uphaa kwiqondo lethu. Mandibeke iqanda, mandibeke ichaphaza kule ndawo ukwenzela sizocacelwa uba yeyiphi le ndawo ndithetha ngayo. Sifuna umlinganiso ka-x nomlinganiso ka-y apha kule ndawo umgca weqondo lethu udibana khona neqanda lethu. Ukuba ndiyanintlovisa kancinci ngesi sibalo, singathi kuqala sizame ukuzoba unxantathu wethu oneqondo elingu-90 ngokuba sivele sehle siya kutsho phaa kwi-x-axis, sisuka phaa kwelaa chaphaza lethu lino-x no-y esifuna ukubazi ukuba ngubani na. Ukuba uyajonga, siyayazi ukuba lo nxantathu wethu uneqondo elingu-60 neqondo elingu-90. Yaye siyayazi ukuba amaqondo kanxantathu xa uwadibanisa womathathu kufuneka akunike u-180. Loo nto isixelele ukuba elaa qondo lipha phezulu ngu-30. Ukuba ngoku uyajonga, lo nxantathu besimnikiwe nalo nxantathu wethu ulapha kwiqanda, uzobona ukuba kukho izinto ezifanayo, okanye masithi kukho izinto eziyeleleneyo. Masithi ke sijonge okanye sikhangele indlela esinothi sizinxulumanise ngazo ezi zinto zimbini, kwenzela uba sizawukwazi ukufumana umlinganiso ka-x noka-y walo nxantathu wethu umtsha. Ukuba ulapha kulo nxantathu uyahamba ukusuka apha embindini uya ngasekunene, uyayazi ukuba uhamba kangango-x. Laa x ulingana ngqo nalaa mlinganiso ka-x ukulaa ndawo iqanda nomgca zidibana kuyo. Wakugqiba lo mlinganiso unyuka ngaye ukuya phezulu ulingana no-y, aphinde alingane ngqo no-y lo simfunayo uphaa kulaa ndawo umgca neqanda zidibana khona. Ngoku ke siyayazi ukuba sifuna u-x no-y. Ukuba siyayazi le milinganiso, siza kutsho sikwazi ukufumana umlinganiso ka-x no-y balaa ndawo iqondo nomgca zidibana khona. Iqanda, uxolweni bahlobo bam. Ukuba uyajonga kulo nxantathu ungasekhohlo, uzokubona ukuba uneqondo u-60, u-30 no-90. Yaye nalo unxantathu ungasekunene uneqondo u-60, u-30 no-90. Loo nto ithethe ukuba la maqondo ayafana. Ngoku masizame ukujonga ukuba amacala singawanxulumanisa kanjani. Yintoni kuqala esiyaziyo apha kulo nxantathu wethu ulapha kwiqanda? Siyayazi ukuba eli qanda lethu liqanda elikhethekileyo. Njengoba iliqanda elikhethekileyo, linalaa mlinganiso usuka phaa embindini uya kutsho kumngqa ulingana no-1. Lo mlinganiso uza kuthi alingane nomlinganiso welaa cala lide likanxantathu wethu. Loo nto ithethe ukuba elaa cala lide limelelene neqondo u-90 lilingana no-1. Ngethemba singakwazi ukusebenzisa esinako ukufumana amacala kanxantathu wethu. Masijonge ke bahlobo bam ukuba singathi senze njani. Into yokuqala esinakuthi siyithethe kukuba ukuba uqathanisa eli cala lifutshane neli cala lide likanxantathu, sithetha ngalo nxantathu usekhohlo, kufanele ukuba lilingane kwakhona noqathaniso lweli cala lifutshane neli cala lide lalo nxantathu ungasekunene. Loo nto ithethe ukuba singathi u-1 ohlulwahlulwe ngo-2 kufanele ukuba alingane no-x ohlulwahlulwe ngo-1, ngoba ukuba uyaqaphela sithetha ngeli cala limelelene neqondo u-30. Sithi eli cala limelelene neqondo u-30 uze ulihlulahlule ngelaa cala lide, kufanele ukuba lilingane nelaa cala limelelene neqondo u-30. Apha ngasekhohlo ke eli cala lithi libe ngu-x. Masibaleke sijonge ukuba sakuthi sifumane u-x ongubani na. Ukuba uthi wenze isibalo sakho njengesiqhelo, uyakuthi ufumane u-x olingana no-1 ohlulwahlulwe ngo-2. Ngoku masijonge ukuba singathi simfumane kanjani u-y. I-square root 3 usihlulahlule ngo-2, sithetha ngelaa cala ke ngoku limelelene neqondo u-60, uze ulihlulahlule ngelaa cala lide, kufanele uba lilingane kwakhona nelaa cala limelelene neqondo u-60, uze ulihlulahlule ngelaa cala lide. Apha kulo nxantathu usekunene sinecala elimelelene neqondo u-60 elingu-y. Loo nto ithethe ukuba sizoba no-root 3 ohlulwahlulwe ngo-2 olingana no-y ohlulwahlulwe ngo-1. Loo nto iza kuthi isinike u-y, ngoba kaloku sino-y ohlulwahlulwe ngo-1. Loo nto ithethe ukuba u-y ulingana ne-root 3 ohlulwahlulwe ngo-2. Singathi sithathe loo manani siwabhale phaa kulaa ndawo okanye kwimilinganiso ka-x no-y. Masiqhubekeke bahlobo bam. Ngoku kuthiwa masibonise okokuba umlinganiso ka-x ulingana nokhosayini weqondo u-60. Into yokuqala masithi siyenze, masibhale usokhathowa wethu apha. Siza kutsho sibone ukuba kanene ngawaphi amacala ahamba nawaphi amacala. Ndiza kuthi ndibhale ngemibala eyahlukeneyo kwenzela uba sicacelwe kakhona. Ngubani ikhosayini yeqondo u-60? Siyayazi ukuba u-cos 1 ulingana nelaa cala limelene neqondo lize lihlulahlulwe ngelaa cala limelene neqondo u-90. Loo nto ithethe ukuba sizoba no-cos weqondo u-60 olingana no-x ohlulwahlulwe ngu-1. Le nto ithethe ukuba u-x ulingana no-cos weqondo u-60. Siyayazi ukuba u-cos weqondo u-60 ulingana no-1 ohlulwahlulwe ngu-2. Loo nto ithethe ukuba u-x ulingana no-1 ohlulwahlulwe ngu-2. Ujongile nje uza kubona ukuba iimpendulo zethu sezivumelana ke, bahlobo bam. Kwakhona masiphinde sijonge ukuba u-y lona ingaba yena yalingana na no-sin weqondo u-60. Masisebenzise u-SOH. Siyayazi ukuba u-sin ulingana nelaa cala limelelene neqondo esisebenza ngalo, uze ulihlulahlule ngelaa cala lide limelelene no-90. Apha ke kunxantathu wethu sinelaa cala limelene neqondo lilingana no-y, eli cala lide lilingana no-1. Loo nto ithethe ukuba sino-sin 60 olingana no-y. Loo nto ithethe ukuba u-y ulingana no-root 3 ohlulwahlulwe ngu-2. Kwakhona isibalo sethu siyavumelana. Ekugqibela ke umbuzo uthi masibonise kwakhona ukuba u-tan weqondo u-60 ulingana no-y ohlulwahlulwe ngo-x. UTho uyasixelela ukuba kwenzeka ntoni, ngoba kaloku uyasixelela ukuba eli cala limelene neqondo lethu uze ulihlulahlule ngeli cala lisecaleni kweqondo kufanele ukuba lilingane no-tan 60. Uyijongile nje ke le nto, bahlobo bam, seyivumelana nesibalo sethu. Enkosi.